Да, Моносип ауылында ҡышҡы уйындар бара, шунан репортаж. Элек сәй эсәләр, йәрминкә. Хөрмәтле ауылдаштар, бөгөн беҙ Ватанды һаҡлаусылар көнө алдынан ҡышҡы уйындарға йыйылдыҡ. Ошо форсаттан файҙаланып, ир-егеттәребеҙгә ҡотлау сәләме лә юллайыҡ. Хөрмәтле ир-егеттәр, һеҙҙе батырлыҡ һәм ҡаһарманлыҡ байрамы Ватанды һаҡлаусылар көнө менән ысын йөрәктән ҡотлайбыҙ. Беҙҙең башҡорт халҡы элек-электән илдең терәге ир-егет, ғаилә терәге атай кеше тип һанаған һәм уларға оло ихтирам, хөрмәт менән ҡараған. Шуға ла ир-егеткә ил терәге, ғаилә таянысы булыу кеүек оло яуаплы бурыс бирелгән. Ошо бурысты лайыҡлы атҡарыусы барлыҡ ир-егеттәр, һеҙгә эштәрегеҙҙә уңыштар, ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете һәм ил тыныслығы теләйбеҙ. Байрам менән һеҙҙе! Рәхмәт. Ура! Шо, ярай мин туған. Эй, 24 килолыҡ ер күтәреү ярышында өсөнсө урынды алыусы Валиев Ғайсәр бүләкләнә. Ура! Молодец! Хужалыҡта кәрәкле әйбер менән. Икенсе урынды алыусы Сатвалов Илтуған. Илтуған. Илтуған бүләкләнә. Тоже хужалыҡта кәрәкле әйбер менән. Ура! Молодец! Митең кәрәк була, һиңә сағыр. Һәм беҙҙең беренсе урынға сыҡты Ғәләүетдинов Фән. Гран-при. О, Йәбештер. Молодец. 20 кешегә электрод. Молодцы, егеттәр. Рәхмәт, егеттәр, молодцы. Йүгереп барып бешерәләр. Давай. Өйөңә тиктем барҙы. Үҙең эштән соҡмар, үҙең әйт. Егеттәр, ни буйынса һуҡмарҙы асыҡҡа ташлау буйынса беренсе урын Илтуған. Ҡотлайым. Икенсе урын Шуға биреп тор бит. Ғәләүетдинов Фән. Түбәтәй кейеп йәбештерәң инде. Беренсе урын Ғайсәр булды. Алиев. Вот. Молодец. Булды. Шунан А пошлительный. поощрительный. Утешительный. Утешительный приздар булай. Һәм үҙем тим. Ҡотлобаев Данил. Дәскәйем дишелеп кенә бөткәйне. Рәхмәт, егеттәр, эй. Молодцы. Давай, давай, давай. Эсенә китә китә. Әйдә, дальше, дальше. Һә, итеңде сисеп ебәрәң инде. Атаулина Гөлсөм. Атаулина Гөлсөм. Бакал бирмәгән. Ай, hello. Сатбалова. Hello. Булды, гран пирилер әле. Бында юҡ, ни юҡ. Ғәлимә Муллағолова. Ғәлимә Муллағолова. Йығылып атҡан өсөн. Болат күрһәткән өсөн. Болат күрһәткән өсөн. Рәхмәт. Роза Халитова. Туған алға булат. Егет тарафында Илтуған Сатбалов. Ғалинур. Ғалинур. Тәпәкәй булып. Сәпәкәй булып тора. Ҡотлауҙар менән. Ғәләүетдинов. Рыбак була. Иң ҡыҫҡа ваҡытта үтеүсе. Ҡайсар. Хәбир. Хәбир. Бокал. Тоже бокал булған. Юҡ. Муллағолов. Төбөн бир. Мә, төбөн ал. Папкасын ал. Илгиз Муллағолов. Ой, Алла. Әйҙән биреп бирәйек. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Бында йәрминкә бара. Бында. Бында бына нимә нимә генә юҡ бында. Эйе, әле һатып бөттөк әле күбеһен. Һаумыһығыҙ. Байрам һәйбәт барамы? Бик күңелле. Оҡшаны. Сәйҙәре тәмле килеп тора. Әйҙә. Башҡа, әй, һин теҙҙе яҡҡа ҡара. Ә, туп тора булды шулай. Уй, ай, баш әйләнде. Я елкәгә һалып ал. Еще елкәгә һалырға. Әйҙә киттек. Бына шартына килтер ҙә. Юҡ, ай, мине ҡырылды. Әйҙә. Бер, икәү, өсәү, дүртәү. Әйҙә, әйҙә, ишеү, ишеү. Ишеү саҡ ҡына. Ишеү берҙе. Әйҙә, һуҡ. Әйҙә, күтәреп ал, көс итеп. Әйҙә, поехали. Был яҡҡа. Ике бер аҙым. Әйҙә, әйҙә, поехали. Дөрөҫ бараһың, тура. Дөрөҫ кенә. Ишеү бара бир. Сүкешеңде нығыраҡ күтәреп һуҡ. Ашараҡ һуҡтың. Саҡ ҡына ҡалды. Тейҙе былай. Төҙҙөл. Эй. Уң яҡҡараҡ. Был яҡҡараҡ. Уңға, уңға. Уңғараҡ борол да. Уңға, уңға. Борол. Уңға, уңға. Борол. Уңғараҡ борол. Һулаҡайға түгел, уңға. Ишеү, ишеү. Булды, булды, булды. Булды, булды. Һулаҡай ҡараҡ. Һулаҡай ҡараҡ, борол. Просто борлығы просто. Ах. Ҡайҙа ултырам мин? Ишеү, ишеү, ишеү. Ишеү берҙе. Уңғараҡ, Уңғараҡ. Саҡ ҡына. Ана шулай. Әйҙә. Әле теге суҡмарҙы бирәйек. Һуҡ. Алда, алда, әйҙә. Ишеү, ишеү. Ишеү бер аҙым. Булды, һуҡ. Уңғараҡ, уңғараҡ. Һуҡ. Һуҡ. О! Айҙа. Әйҙә. Алға. Әйҙә. Алға. Атлай баштан өйрәтербеҙ. Булды. Ишеү берҙе, ишеү берҙе атта. Саҡ ҡына уңғараҡ. Уңғараҡ борол. Уңғараҡ. Туп-тура һуҡ. Ынтылыңҡырап. Эх. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, әйҙә, ишеү, ишеү. Ишеү, ишеү. Үтеп киттең, артҡа бир. Булды. Ҡатнашыусыларға. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт, молодцы. Халитова Роза. Ҡәйнәгә бирермен. Ой, төшөрөп ултырам. Ҡотлобаева Динара. Видеомы? Ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Актив ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Ишемова Зифа. Ҡотлайбыҙ, гел шулай булығыҙ. Эйе, ҡатнашып торайыҡ. Буранбаева Нәйлә. Ҡарҙы сәсрәтә һуҡҡайным. Сатыбалова Айһылыу. Ҡотлайбыҙ. Молодец. Кунафин Ихсан. Носкиҙарын бәләкәйҙәр. Рәхмәт. Баймурзина Сөмбөл. Илгиз. Ҡайҙа икән ул? Бәләкәй, бәләкәй носки ҡалды әллә. Рәхмәт. Әйҙә. Юмағолов Раян. Раян ҡайҙа ул? Рәхмәт. Сатвалов Илтуған. Ҙурырағы юҡмы? Бәләкәй булды. Ҡайҙа ул? Сатвалов Илтуған. Булды, шулай итеп. Яҡындыр ул. Инде кейәүҙәрең аласың. Огонь. Уракайга китте. Килен теге яҡтан, теге яҡтан. Була, була, була. О. Тегін язды. Өскә китте. Тегін язды. Давай, давай. Ат. Оп, айыуға тейҙе. Айыуҙың йөрәгенә тейҙе бына. Өскә китте. Мин өскә йөрөйөм икән. Өсәр ҙә табынма. Анда, элек. Елкәшкә ата торған. Огонь. Ya tutup. Aynen bak şey, tutup da gülüne gitti o kadar. О. Огонь. Просто тегедер сәсәгә. О. Э. О. Вадимдың ошо өтөйдү. Огонь. Кемдеке булды? Яҡ, минеке булды, күрше минеке. Минең яңы. Теге единәр эшне, үзенеке мәгән. Уҡ атыу буйынса дүрт очко алып, Карагол Вадим. Вадим беренсе урынға сыҡты. Вадим. О. Ҡотлайбыҙ. Молодец. Сәскә һиңә. Икенсе урын уҡ атыу буйынса Вәлиев Зәки ҡоҙа. Ике очко менән. Һиңә лә Ярар. Ой, был самый. Өсөнсө урын уҡ атыуҙа Ҡунафин Ихсан. Рәхмәт. Әйҙә. Не, поощрительный бүләк. Утешительный. Э, Ихсан. Ҡунафин Ихсан. Рәхмәт. Өсөнсө урын Ғәләүетдинов Фән. Ben моряк та булдым. Бөгөн төрлө төрлө һүрәткә индерә. Икенсе урын Карагулов Вадим. Ә беренсе урын Сатбалов Илтуған. Молодец. Рәхмәт. Эй. Ҡыҙыҡ булды. Ярыш йәмле барҙы. Эй. Рәхмәт егеттәр бөтәгеҙгә лә. Эйе. Ҡатнашыусыларға. Ярҙам күрһәткән егеттәргә рәхмәт. Мин сәй эскәндән төшөр һәм ни төшөрә? Сәй Сәй тәмле, самауыр сәйе. Рәхмәт инде. Байрам һәйбәтме? Ой, Күңелдеме? күңелле ой Аллам. Килеп көн матур әле ул. Бүтәне Эйе. Ярҙай. Рәхәтләнеп самауыр чәй эсәбеҙ. Эйе, йылыла. Аның ҡаласы. Бында сәй эселгес. Һаумыһығыҙ? Байрам оҡшаймы? Байрам оҡшаймы һеҙгә? Байрам оҡшай. Һәйбәт ойошторғанһығыҙ. Беҙҙе байрам менән ҡотлайбыҙ, етеп килгән егеттәр. Һәр ваҡытта дәртле булығыҙ. Бына быйыл элекке ҡарағанда ла кеше күп. Һәйбәт ойошторғанһығыҙ, молодцы. Һау булығыҙ, дәртле булығыҙ. Күңелле йәшәгеҙ. Рәхмәт, матур. Аллаға ел ишеү ҙә күберәк сығырҙар Алла. Ҡатын-ҡыҙҙар советы исеменән бөтәбеҙҙең бөтәбеҙҙең исемдән ауылыбыҙҙағы ир егеттәрҙе ошо ҙур байрам менән ҡотлайбыҙ. Уларға иҫәнлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете, оҙон ғүмер һәм эштәрендә ҙур уңыштар теләйек. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт, үҙегеҙгә рәхмәт. Хәҙер икенсе бар. Әлдә һеҙ бар әле, ҡалҡан Хәҙер беҙгә.